bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi, bon bini na Telenoticia, awe ta djaweps dje-sinku di december, ami ta Angie Dirks. I ami ta Jenny Ray Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, trahadornan di Arubus y sindicato SEPA disgusta na bestuurskantoor. Tambe, Festival di Dande Ainobe Infantil y Hubenil ta kla pa kuminsá na Sentro di Bario Tanki Leende. Ademas, den fin di siman Aruba por eksperensiá e Shopping Nights y Kidpreneur Bazaar den Kaya Grandi. I den nos segmento internashonal, tormenta na Luisiana ta laga por lo ménos tres morto. Nos ta kuminsá ku nos promé informe. Awe den oranan di unu remei di atardi trahadornan di Arubus i tambe sindikato SEPA a presentá na bestuurskantoor debí ku e trahadornan tabata kier entregá un karta di preokupashon i disgusto na minister Ursell Arends. Nos di Telenoticia tabata presente na e entrega di e karta n'e mandatario, tambe trahadornan di Arubus i minister Arends ta ekspresá algun palabra di preokupashon. Karta di e malkontentonan ku e trahadornan tin i e trato ku nos ta haya di e direktor di Arubus. Anto nos ta entregá e papel, e dokumento akinana, pasobra e impasse ta ku nos no por sigui tolerá e direktor mas ku tur e konan ke ta hasi ku nos. Awe tardi pa dos or mi tin un reunion hunto ku mediador di gobièrnu, ku SEPA i tambe e Raad pa asina kinanan nos por sigui kanalisá e proseso akinanan. Mi ta lamentá si ku el a yega te na unda el a yega, kaminda ku boso a pone paro na trabou, boso a walk out i den mi bista e ta perhudiká e usuario. Pero mi tin kompreshon tambe ku e sintimentu ku ta reina bou di boso i mi ta komprondé i mi ta spera ku den e oranan nos dilanti nos por yega na un solushon pa asina kidanan boso por kuminsá brinda servisio bèk na e komunidat di Aruba ku ta dependé di esaki pasobra gran parti di e personanan ku ta laborá den e sektor turístiko ta dependé riba Arubus pa nan por yega na pia di trabou i Teniendo tur esakinan en kuenta, p'esei pa mi e ta di urgensia i sumamente importante pa nos por yega na un solushon i asina kinanan tantu Arubus, aboso komo trahadó i e usuario por sali ganá di esaki. Dus esei ta e meta i manera mi a bisa mi ta open pa diálogo i awe tardi mi lo skucha di tur e partidonan pa asina kinan Pa si mester fiha desishonnan konkreto, nan lo wòrdu fihá pa asina kinanan Arubus por sigui brinda servisio normal manera ta hasi na e komunidat di Aruba. Ta papia den nòmber di trahadónan, nos sindikato den trahadónan, nos kier a mustra nos disgusto, nos ta pidi nos diskulpa na e pueblo di Aruba, no tuma nos na malo, semper nos ta ku boso, pero atrobe nos no por wanta mas. Nos no por wanta mas den niun sentido, pasobra semper nos komo trahadó a entregá, nos a yuda, nos a komprondé, pero den e kaso aki nos no por mas. Nos no por mas ku un sklavitut, masakre, komo ke mei diktadura, komo komo nos komo trahadó no por, ègt nos no por mas. Nos ta purba komprondé pa nos pueblo, pasobra nos pueblo ta nos entrada. Anos ta riba field, anos aki ta kome bebe riba field. Tanten atrobe, skucha mi minister, tanten yun minister pone e direkteurnan responsabel pa nan aktonan, nos ta keda e fechoríanan aki. Mal maneho ta bai hiba e nan, bus nan ta wòrdu kumprá, bai ken konseho yu hende sa. Kuan ta bon bus? Pa nan ta bon bus, pa nos no. Ke men tin bus a bin dañá, ke ni kore, ainda ta dañá. Bo tanta rabia ku mi woki, pero esei ta e realidat. Esei ta e realidat ku nos ta, anos shofèr ta kore bus. Esei ta e realidat. P'esei mi a bisa minister bia pasá, minister bai piska, minister planta, minister bin dal un bòg na bus ku nos. Bin dal un bòg! Bin dal un bòg! Bai, gai mi kita wet. Nos no ta rabia ku minister, pero nos kier minister sinta den nos sapato, sinta kin responsabilidat nos tin, anto balorá loke nos ta. Esei nos a pidi. Awe mainta den un conferencia di prensa di gobierno, Minister Ursell Arends a indica e lansamento di e campaña di microchipping cu colaboracion di cinco veterinario di Aruba, cual lo keda encarga cu e servicio di chip di cada cacho y consulta. Minister Ursell Arends ta sigui elabora. Pues ta hopi importante pa kada doño di kachó ta na altura di su responsabilidat pa su maskota i pa por kontinuá na ehekutá e lei di un forma efektivo i pa tackle e problematika di e sobrepopulashon. E forma ku gobièrnu ta bai hasi esaki ta atraves di un database sentral ku lo fungi pa registrá e maskota, tur e maskotanan riba nos isla, dus tantu kachó i pushi. E problemátika di kachó riba kaya, esaki nos no por kulpa e kachó di i nos tin ku kuminsá tuma responsabilidat komo doñonan di maskota i akinanan nos tin ku kuminsá atendé ku nos propio komportashon i e parti di e iresponsabilidat di e doñonan. I asina akinanan diariamente kehonan ta drenta akinan na e ministerio i tambe na tur e instansianan ku ta atendé pa asina ki nan zòrg pa siudadanonan ta atené nan mes na e lei di kachó. I awe, komo mi ta kere awe nos t'ei pa no solamente atendé ku e tema akinanan pero tambe presentá kon nos di gobièrnu lo bai kolaborá ku e asosiashon di veterinarionan pa asina ki nan huntu nos tackle e problema aki na Nos kier anunsiá ku desde awe nos ta lansa un kampaña di microchipping ku e kolaborashon di e sinku veterinarionan kual lo ta keda enkargá pa brinda e servisio di chip kada un di e maskotanan aki i dos di brinda e konsulta na e siudadanonan. E preis durante e kampaña lo ta un kosto di 25 florin. Gobièrnu lo supsidiá esaki i den kuadro di e supsidio aki ku gobièrnu ta brinda na e microchipsnan i aki ta redusí tambe e preis pa hasi e microchipping mas pagabel pa kada siudadano. Awe nos ta entregá un total di 5000 microchip ku lo wòrdu partí entre e sinku veterinarionan i awe nos ta inisiá ofisialmente ku e kampaña. Pa registrá un maskota i tambe pa registrá i hasi un sita pa pa microchip bo kachó, nos ta hasi un yamada na e komunidat di Aruba pa registrá na e website arubapetregistry dot com i akinanan bo lo haya mas informashon tambe di e kampaña I na tur e veterinarionan tambe nos lo tin e e materialnan di promocion over di e campaña cu cada ciudadano lo por haya mas informacion y ta mihor informa tambe. Dus mi kier haci un yamada na cada un di e ciudadanonan pa escoge bo veterinario di preferencia y asina kinanan acudi na nan y cu un balor di solamente 25 florin bo lo por microchip bo cacho y di e forma akinanan bo mascota tambe tin su propio identidad y e por wordo registra. Y tambe na conferencia di prensa minister a entrega e prome 1000 chipnan na miembro di asociacion Natalie Boy di Animal Care Clinic Aruba. Natalie ta expresa algun palabra pa cu e campaña aki. Nos ta hopi contento y orguyoso cu Gobierno di Aruba ta haci un prome stap pa yuda nos combati e problema grandi cu nos tin di e populacion grandi di cachonan y pushinan indesea riba caya. Manera nos sa, esaki ta un problema di hopi aña caba y nos sa cu diferente stap a wordo haci. E ley di cacho tabata un stap caba, pero ainda falta hopi. Nos ta hopi contento cu ya, esaki atrobe ta un paso den e bon direccion y nos sigur como e asociacion di e veterinarionan ta bay haci nos best pa ta un bon partner den esaki y yuda e concientisacion di tur hende na Aruba pa asina nan registra, subi online, nan por bin serka nos tambe e veterinarionan pa haña mas informacion pa asina nos por haci e campaña aki exitoso. Y recientemente Minister Geoffrey Wever a revela e proyecto di revitalisacion di Oranjestad Fase Uno, un proyecto pa mehoracion y desaroyo di e cayanan den Oranjestad. Presente na e ocasion aki tabata diferente stakeholders cu ya caba a acerca Minister pa contribui na e desaroyo di e ciudad. Telenoticia a entrevista e stakeholdersnan aki pa scucha nan punto di bista ariba e proyecto. Semper mi tabatin deseo di tin un negoshi aki na Aruba ku por fin mi por a kristalis'é. E konan bai asina lié, asina lié ku mi mes no por a ferwagt. Anto m'a haña mi mi vestigingvergunning, m'a haña tur otro permisonan. Mi ke ègt duna un danki na Minister Wever, masha masha danki. Danki na Gobierno di Aruba pa duna nos e oportunidad como prome negoshi cu a bin for di Corsou bin inverti aki na Aruba. Boso a habri boso a man brasa nos, danki. Mi ta haña hopi great cu e parti aki ta bay wordo renoba. Mi ta mi ta mi ta eigenlijk manera extra pa wak con lihe por bay, sowieso. Pero si, claro, nos ta net eigenlijk pafó tambe di e parti di investimento, dus ta net e parti cu ta bin next y ora ey nos ta den djele. Pero. Super positive, mi ta mi ta echt super excited, mi ta kere sowieso den comemento y entertainment. Dus si, hopi nice. Nos ta mira Wilhelminastraat como e lugar ideal pa cuminsa cu esey. No solamente cu nos tin un conexion personal cu e caya aki, mi bisabuelo y su hendenan a bin di e parti aki di Aruba, nos tambe ta wak hopi oportunidad den dje den loke ta turismo y parti sector local tambe. Loke ta haci nos hopi hopi feliz awe nochi ta cu nos ta mira e gesto di gobierno pa sinta apoya nos como comerciante den nos deseo pa lanta comercio di Aruba den Wilhelminastraat, trahando riba proyectonan riba calidad masha halto mes cu inversion cu ta un peso riba nos, pero cu nos ta haci pasobra nos tin hopi confiansa den e potencial di Wilhelminastraat y especialmente di e capital di Oranje di Aruba cu ta Oranjestad. Wilhelminastraat y ta parti di un proyecto hopi importante di Oranjestad. E ta un parti cu ta sigui traha riba un vision masterplan di Oranjestad, unda cu actualmente nos ta bay conecta e Wilhelminastraat cu ta e caya historico di e ciudad hunto cu e caya principal, Caya Betico Croes. De manera cu nos a pensele cu e great team cu nos a tin, e great design team incluyendo DOA pero tambe E ekipo di Minister Geoffrey ta ku nos ta krea un sirkuito. Dus nos ta e importante ta ku asina ku e proyekto aki ta kla, bo ta bai sinti ku e ruta, e routing den den Oranjestad ta bai ta mas duidelijk. Tambe bo ta bai elevá e kalidat visual ku ta hopi importante pasobra ku e turistanan ta sigui esei. No e turista so pero tambe e lokalnan. Bo lo kier bin na na bo ciudad y bo ke y bo ta bo ke ripara cu un ciudad ta mas cu solamente un caya. Y ora nos bolbe presidente di Parlamento ta resumi e aña parlamentario 2022 como tambe duna algun temanan pa aña 2023. Ademas, hefe di ambulans ta haci un yamada na comunidad di Aruba pa e temporada di fin di aña. Nos ta bek mesora. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Anochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. When you have nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, diarrhea. Pepto-Bismol ta aliviá nausea, diarea, kimamentu i malestar di stoma kousá pa ekseso di kuminda i bebida. Nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, Pepto-Bismol, busk'é na bo botika preferí. Mirando cu Parlamento di Aruba ta conoce un recess, nos di Telenoticia a probecha pa entrevista presidente di Parlamento di Aruba, Edgar Vrolijk, pa conta un tiki tocante con e aña parlamentario 2022 a bay y tambe pa duna un idea di kico tin planea pa e aña 2023 pa loke ta trata e agenda di Parlamento di Aruba. Señor Vrolijk ta elabora. E ta un aña basta druk, vooral despues di e aña di apertura di Parlamento. Ora bo wak bon nos a atende cu e begroting di Aruba tempran, nos a atende cu e ley di belasting ultimo aki, TPF, 2020, 2021, 2022, nos a atende cu presupuesto di pais, di Parlamento mes, di ARA, di Raad van Advies, nos a atende cu un ley di Minister Rocco Tjong over e huurgebouw di locual cu ta Codemsa, ex Codemsa. E asina nos por keda nombra ke mester ta un un periodo tres luna basta hectico di leynan, pero nos a keda den e margen di e planning. Uniconan cu nos a keda pendiente ta TPF 2023, e ta cla pa ser trata, pero e e laga nos bisa berdad, bo no ta bay pusha algo den pura den momento aki, bo ta prefera habri aña atende pasobra ta begroting 2023, e nos a hala in e skada di 2020, 21 y 2022 den un periodo cortico. E banda esey tin DW, e naf tin cu yega kinan ainda. Debe ta un tiki mas tempran ke añanan promé, pasobra ultimo añanan banda di sèptèmber nan por traha, pero ki dia bo ta trat'é, siendo ku e no ni drenta ki den. Bia kila drenta, nos a trat'é, pero atrobe no tin e tempu p'e. Ombudsman ta unu tambe ku lo debe ròl manera aña habri, dus esei tambe ta kla i a opta ku na e momento ku ta un luna drùk pa no hasié, pero pa hasié aña i por start bai, e ta e ta presupuestá den begroting 2023 ke men e por kunsa e wervingsprocedure in place. Tin e visserijverordening tambe ku ta un lei chikito tambe tin un wòrdu di, falta e NAF pa yega bèk i tambe tin uno ku segun mi ta mañan ta ultimo dia ku tin entregá pregunta. Dus esei ta e leinan pendiente, dus januari manera ranka nos a ranka bai ku Ombudsman, TPF i DWC drenta, dus i e otro tambe pendiente. Ke men e basically nos a agender tur kos, nos a atendé tur kos, ke men parlamento ta up to date. Durante e añanan tras di lomba ku a eksperensiá komplikashonnan pa ku motibu di pandemia, Aruba a yega na presta plaka for di Hulanda. Awor, ta e responsabilidat di Aruba pa paga e debe aki na presidente di Parlamento Edgar Vrolijk ta splika ku ta bai tin retonan pa ku esaki. Señor Vrolijk ta amplia mas ariba e topiko. Koho ta papia di un proyecto di casi shete aña ke men no a papia di e uitstel di placa. Awor ken ta papiando con ta pag'é y Aruba ta den su razon di bisa con mi ta mi ke sa precies con nos ta bay pag'é pasobra e ta bay bira un peso riba nos begroting si mi tin cu pag'é. Ke men ora mi tin cu hink'é den un meerjaren plan pa mi por pag'é. Ke men esey ta unda nan ta y manera mi a bisa caba nos principio ta cu nos ke pag'é y naturalmente si bin skenken ta welcome tambe pasobra e ta yuda nos rapidamente nos por sali mas lihe di nos debacle financiero pasobra pueblo mester consciente si Ku nos finansas pa e komende djes djesinku añanan tin retonan pisá, pasobra nos no por kita for di un un porsentahe ku nos tin di 250 mion na interes, esei ta separá di e debe ku Hulanda. Ke men, esei ta algu ku bo no por sali for dje, bo tin un PPP project di kasi shen mion ku bo tin ku paga pa 25 aña, ke men, e dos akshonnan bo no por kita fo'i nan. Ke men, lokual ku nos ta buska awor ta kon nos ta bai paga e nuebe shen miyon einan, ainda bo tin ku add e on ariba nan ku e daño por ta ménos pa komunidat. Ke men, esei ta unda nos ta i p'esei a bisa hopi hende nos mes ta konsiente ku nos no por white out e problema finansiero di Aruba di un dia pa otro. Ke men, nos tin ku bai bib'é i tur proyekshon ta duna ku te 2029, 2020, 2029, 2027 nos ta yega ongeveer 70% di nos GDP na debe. Ke men, e no ta bai ta fásil. E úniko manera ku bo tin bai hasi, bo tin bai krea mas entrada, sea bo ta hasié via belasting òf bo ta bin ku mas e sektornan ekonómiko. Den dado kaso, na e momento aki, mirando ku nos tin un e pilar ekonómiko, a opta pa awor aki bai na e parti di subi BBO na 1%, hasi sierto ahustenan mas, pero den komende yarnan bo no por sigui bai na e pueblo, bo tin ku bai krea otro entradanan i mi ta kere nos ta bastante avansá, mi por a skucha minister Geoffrey Wever tambe Papia di e próksimo proyektonan ku ban spera ku nan por konkretisá pa asina ei bo tin un otro pilarnan ekonómiko. I den un entrevista ku hefe di ambulans, Liberato Hoek, a laborá ku fin di aña semper e personal di ambulans ta bastante drùk. Por nota ku na Aruba ta konosé oumento di aksidentenan den e tráfiko i tambe insidentenan ku por sosodé na kas. Hefe di ambulans ta hasi un yamada na komunidat pa ta mas kouteloso Momento di manehá vehíkulo den motor den e temporada aki. Nos ta repará ku hopi hende ta ta purá, e tráfiko ta mas kongestioná, dus aksidentenan a kuminsá subi. Dus pa ta hopi mas kouteloso den tráfiko. Bisti bo seat belt si bo tin mucha i wak pa sòrg pa e ta den un child seat, pa lokual ta e personanan ku ta malu na kas hopi biaha. ku ta sufri di malesanan króniko, nos ta pidi nan pa wak bon kiko nan ta kome i foral tuma nan medikamentonan na tempu. Nos sa ku e ta un periodo di fiesta, pero nos ta pidi tòg pa tur hende ta hopi hopi kouteloso. I tambe pa ku e servisio ku nos ta duna, foral e tráfiko, na momento ku bo ta wak un ambulans, por fabor duna esaki e espasio pa e por yega su destinashon ku sea ta na un sitio di un aksidente òf insidente i tambe na hospital. Pasobra nunka bo no sa si e por ta un famia di bo ku por ta den e ambulans e momento einanan. Pa ku e dianan di fiesta nos bezetting normalmente ta keda mesun kos, dus nos tin tres ambulans Den kada warda tin kaminda por ta tin te hasta un di kuatro outo na parti di over di nos tres pòstnan ku ta na Eemsam, akinan na Wayaca i riba Scotlandstraat. En bèrdat último ya bo bisa e tres kuatro simannan nos a haña hopi mas aksidente i tin nan ku te hasta resultadonan fatal i no lubidá ku práktikamente tur dia awa ta kai dus tin hopi slipmento di Di auto cu accidentenan por ta cu menos gravedad, pero p'esey nos ta bole pidi atrobe pa ta hopi cauteloso vooral den trafico cu tur hende ta pura. Wak e tardamento por tin diferente factor no. Si mi djis bisa un di nan, por ehemplo, si e momento cu bo yama nuebe djesun bo duna informacion corecto pa asina nan por filter toch cua yamada ta esun cu tin mas prioridad. Anto mi ta kere banda djesei tambe tin un kos ku ta un ròl ku e hendenan ta yama ambulans tin biaha pa kosnan ku no ta di prioridat. Dus tin un dòkter di kas na warda. Nos ta pidi hopi biaha pa si bo kaso no ta urgente pa purba akudí òf tuma kontakto ku e dòkter di kas na warda. Banda djesei tin biaha tin kasonan ku ora bon ta tres ambulans tin den kada warda, tur tres por ta bezet. Atrobe, lokual ta informashon ku bo ta duna n'e sentralista di nuebe djesun ta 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 hopi valioso, pasobra ora el e por filter e yamada i e ta despachá e ambulansnan. Dus ambulans mes no ta haya e yamada direktamente. Dus e sentralista e ora ta na su turno e tin ku wak kiko ta e esun ku ta mas urgente. E televidentenan Loto di Aruba kier a informa cu mayan djamars, mayan djeseis di december tin e chans di gana 400 mil florin cu Mini Mega y cu dos florin mas bo tin e chans pa gana un total di 535 mil florin cu Mega Plus. Cumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe ta den wega y wak pa bo liña ta na awa pasobra bo por gana cu Loto, e loteria di Aruba. Sorteo di Mini Mega pa mañan djabièrnè. Ora nos bolbe kaya grandi yená ku ambiente pa Shopping Nights i Kidpreneurs Bazaar. I tambe haña sa e diferente proyektonan di web planeá pa 2023 den Pop Up News. Keda ku nos. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? I'll try. Nos cultura. Surround yourself with the fresh aroma of Beep Ocean Spray Air Freshener. Relive the joy of being out on the open ocean with Beep for a happy, healthy home. E temporada di mas gustá ta aserkando i un biaha mas Telearuba tin un otro kampaña pa nos televidentenan. E Prijs Mágiko ta e kampaña perfekto pa tur esnan ku ta gusta shòp. P'e kampaña aki, tur siman Telearuba lo post un imágen di un produkto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Fundacion Adult Teens Challenge tin diferente proyecto pa asina yuda esnan cu tin problema cu adiccion. Yvonne Simon Andrade di Fundacion Adult Teens and Challenge a comenta cu e programanan di rehabilitacion ta pa por yuda y guia personanan cu tin adiccion pa integra nan mes bek den sociedad y ta util. Ademas el agrega cu nan meta ta pa restauracion di famia. E Fundashon Adult and Teen Challenge Aruba ya ta eksistí pa 20 aña na Aruba kaba. For di sinku aña pasá nos a kuminsá ku e vishon i e mishon di por lanta sentronan di rehabilitashon i rekuperashon pa personanan ku ta batayando e problema di adikshon, sea di droga, alkohòl, pero tambe sigur depreshon i salud mental ku tambe sigur ta un problematika ku a bin ta birando mas grandi. Nos meta ta eigenlijk ku e programa, ku ta un programa di 12 luna, unda ku e persona ku ta disidí di drenta e programa ta wòrdu guiá, yudá ku un curriculum, ku un lès spesífiko pa asina yuda nan kambia nan manera di pensa i wòrdu yudá pa asina nan por ta personanan útil den e sosiedat, pero sigur tambe pa nan ta bon hende pa nan famianan. Nos meta hopi importante sigur ta restauracion di famia. Mayoria bes personanan cu ta batayando adiccion ta mayornan caba, sea un mama of un tata. Pa nos e importancia como fundacion cu ta yuda personanan cu ta batayando e problematica di adiccion ta pa sigur por haci un restauracion bek cu nan famia. Esey pa nos ta lo mas importante y p'esey semper tambe nos ta traha hunto cu e famia. pa asina por yuda nan. Ta parti di e programa nos ta yama e Super Thrift Store. E tin dos funshon. E funshon sigur ta pa por siña e persona traha bek ku e norma i balornan, ya, siña norma i balornan den un dia práktiko. Pues e persona ta bin, e ta e ta hasi su su práktika normal meskos ku e ta trata na un área laboral. I asina durante dia e ta risibiendo mentoria i guia kon ta e mihó manera pa pa hiba su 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 reglanan di bida ya i asina e ora ei drenta bèk den e nobo i ora e kaba e programa e ora ei ke por bai buska un trabou ya e sa norma, balornan, rèspèt na outoridat tur esaki ta parti di e programa. I anos tambe den aña 2023 i 2024 nos enfoke ta pa por ekspandé e sentro tantu di esun di hende hòmber komo esun di hende muhé pa por risibí mas studiante posibel den nos programa. Pa esaki nos mester mas fondonan. Kada proyekto riba su mes den un término den loke ta 2023, 2024 nos por nos lo tin mester. Como un 450 mil florin pa por reloca e centro di homber y tambe 450 mil pa por reloca e centro di muher. Y esey ta pa acomoda 12 persona, ya, y cu gastonan operacional. Pa nos por logra esaki, di berdad nos mester e ayudo di e comunidad. Y cuminsando mañan 16 di december, den Caya Grande lo ta tumando lugar e Shopping Nights na unda Aruba completo por bin haci nan compras den Oranjestad. Patrick Everon tin tur e detayenan. Aki na Aruba ya por sinti ambiente di Pasco ta creciendo. Por mira casnan rond di Aruba cu diferente tipo di donacion y luz, actividadnan cu ta tumando lugar y Aruba completo ta preparando pa e celebracionnan di e nacemento di Niño Jesus. Den cuadro di e celebracion di e temporada dushi aki, den Caya Grandi, Oranjestad, lo tuma lugar e Christmas Shopping Nights dia 16, 17 y 23 di december. Minister Geoffrey Wever ta invita henter pueblo di Aruba pa atende y cumpra local den Caya Grandi. Mi kier a haci un invitacion na comunidad di Aruba pa dianan di fiesta den december bin den centro di ciudad support nos comerciantenan local. 16, 17 y 23 di december lo tin shopping nights cu gobierno ta organisando. Nos ta bay percura pa e tiendanan keda habri te cu ocho ora di anochi. Ta bay tin entrenimiento, ta bay tin diferente bandanan ta bay toca pa trece ambiente den centro di nos ciudad. Ta bay tin photo booth, Santa Claus, pa asina nos famianan por pasa tempo hunto den centro di ciudad. Un ambiente agradabel, celebrando dianan di fiesta. Nos ta pidi pa pueblo di Aruba contribui na esey, contribui na nos comerciantenan local. Ademas, dia 17 di december lo tin un actividad special na unda lo bende diferente cosnan cu muchanan entrepreneur a traha na man. Minister Geoffrey Wever ta elabora mas ariba e actividad aki. Dia 17 di december. Ta bai tin Kidspreneurs with Big Ideas riba Plaza Daniel Leo, kaminda ku nos hóbennan ta bai bende produktonan ku nan mes a traha den e tema di fin di aña i nos ta spera ku pueblo di Aruba akseptá e invitashon i partisipá na e kampaña di kumpra lokal i supòrt nos komersiantenan lokal. Masha danki. Mayornan ku tin yunan i ku ta deseá pa partisipá por tuma kontakto ku Luella Cruz òf Judella Trim na e email ku por mira riba pantaya. Espasio ta limitá. Ban sigui disfrutá di e temporada di Pasko sanamente i bishitá Kaya Grandi dia dieseis, diesshete i bintitres di desèmber pa e tremendo Shopping Nights i Kidpreneur Bazaar. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. E deporte ta keda bon pa e salud den tanto adulto y hoben, pero ta cuminsa tuma nota cu ya caba hobennan for di edad di diestres aña bay ariba ta stop di practica deporte. E organisacion Ibiza a tuma nota di esaki y tambe a tuma nota cu algun a cambia deporte pa arte. Iraida Thijssen di Ibiza ta elabora mas. Bo ta wak den e diferente deportenan, ora bo ta wak e muchanan di skol básiko, uh, bo ta wak nan ta partisipá entushast. Una bes ku nan yega edat di hóben, dus diesdos, diestres aña bai ariba, hopi bia nan ta kai afó. Por ehèmpel den e tim di di futbòl bo ta wak e timnan ta bira mas chikito, nan ta haya otro interesnan, por ta nan ta bai den arte, den músika, which is bon, pero ta hopi importante pa nan keda move si. Y bisa den e banda ey nos ta haciendo algun actividad pa hoben caba, pa e chikitonan, dus edad di basisschool, y nan ta bay cuminsa of nan ta bezig caba cu esunnan echt pa hoben, dus di diestres aña pa diesshete aña, e ta gratis. Dus mas y mas, hasta vakantiecamp nos ta bay organisa na december pa e hobennan, pasobra nos ta riparando esey tambe cu e interes pa cu deporte ta bira menos na e edad ey, cu bo tin cu haci un tiki mas, un tiki extra effort pa tene nan eynan. Un di tres planta SWRO, un sistema di administracion di data di cliente nobo, un tanki di awa nobo, ampliacion di energia renovabel. Den e Pop-Up News special aki nos ta tira un bista riba e proyectonan interesante na web planea pa binti bintitres. Awe den e ultimo edishon di Pop Up News mi ta kombersá ku web su direktor señor Alfredo Koolman. Alfredo, bon biní. Siman pasá nos a papia di e retonan ku web ta tin e aña akí. Pero tabatin kosnan bon ka pasa tambe. Korekto Asha, nos ta tin selebrashon di nos nobenta aña ku nos ta produsí awa di bebe pa Aruba. Tambe nos ta tin e transformashon di generá koriente ku vapor pa shen por shento motor despues di sesenta i sinku aña ku nos hasi esei. Nos ta tin tambe aktividat pa LNG, gas, i tambe e piloto di e meta prepagá di awa di bebe, un tanki nobo di awa di bebe na na Nort, Alto Vista, i nos ta tin preparashonnan tambe pa amplia e kapasidat di energia renobabel. Ok. Awo, e motibu ku web ta inová asina hopi den su plantanan ta pa manehá e preis haltu di HFO. Nos ta preparando awor aki un proyekto pa bin ku un di tres planta di SWRO. Den kon e ta bai impaktá e tarifanan di awa ora e proyekto keda kla? Bèrdat ta ku nos a bin ta kambia e plantanan di awa pa seawater reverse osmosis, nan ta mas efisiente. Nos ta impaktá nos kostonan di produkshon, ke mester nos ta bai impaktá nan anto ku E tarifa di awa si ta algo ku ta depende di diferente aspektonan, pero anos di parti di web Aruba ta keda empeñá pa bin ku tarifanan pagabel pa komunidat. Oké, otro proyekto ku nos a kaba di inisiá ta e renobashon òf eigentlik reemplaso di e tanki di Alto Vista. Kon e ta bai impaktá e kalidat di awa den e área di nòrt? Sí, e tanki nobo di Alto Vista ta bai ta un tanki mas grandi ku mas kapasidat. Esei ta forma parti di un proyekto mas grandi ku ta enserá e upgrading di nos red di distribushon di awa di bebe. Di e forma ki nan nos tin sufisiente kapasidat pa e área nòrt ku ta keda krese i ku e preshon tambe di awa, e kalidat di awa lo ta na nivel. Oké. Awor pa lokual ta servisio na kliente, ki desaroyo nos por verwagt otro aña? Na e aña kinan, binti binti dos, nos a tin un pilo, un proyekto ku nos a start pa e parti di coaching i liderazgo di nos departamento di customer service. Si ta bayendo bon, e lo kontinuá tambe den binti binti tres. Gradualmente nos ta wak e frutonan. Pa loke ta trata un proyekto di digitalisashon ku nos a starta e aña akinan tambe ku ta bai tin durashon di dos aña. Parti dje ta un sistema nobo di atministrashon pa ku nos usuarionan di forma ku nan tin mas posibilidat pa manehá nan konsumo i pagonan di e awa di bebe. Oke. Awor pa logra un di nos ophetibonan pa produsí ku fuentenan di energia renovabel, nos mester amplia energia di solo i biento. Kon ta bayendo ku esei? Sí, aña aki nos tin preparashon pa e ekspandé e kapasidat di generashon di energia i biento. Nos tin un sitio, esei ta Rincon, i nan ta bin e di dos windmolenpark di Aruba. Nos tin tambe plannan pa amplia e kapasidat di energia solar, pero tambe e almacená energia ku atraves di bateria. Tur esaki ta forma plannan pa yega na e e ophetivo di pais Aruba pa sinkuenta por siento di energia renobabel i esaki ta forma parti tambe di e energi e e transishon energétiko ku Fulmont ta bai dor di dje. Ok, wèl trabou tin pa otro aña. Ta tin algu ainda ku Alfredo kier a agregá? Sí, mi kier a deseá henter pueblo di Aruba, pero partikularmente Mi koleganan di web Aruba NV i nan famia un bon Pasku i un felis aña nobo 2023. Ku Dios bendishona nos tur. Masha danki Alfredo. Di mi parti tambe mi kier a desea un i tur felis dianan di fiesta i lo mihor pa 2023. Na mes momento mi ke gradisi inmensamente pa e sintonia henter aña i pa sigur e komentarionan ku nos ta risibi riba social media. Te otro aña! I mas aki un rato Festival di Dande Infantil i Hubenil ta kla pa kuminsá na Sentro di Bario Tanki Leendert. I tambe den internashonal, Peru ta anunsiá estado di emergensia pa 30 dia. Nos kolega Fabiola Angela Hernandez tin tur informe mas aki rato. Mata, flor y un jardin precioso ta loke ta crea un ambiente di trankilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardin cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo pas y trankilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 12 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Energia ta biba den nos, di idea te ehekushon. Kada intento pa nos distribuí felisidat pa nos sernan kerí. E regalo di mas bunita ta e energia ku en kambio nos ta risibí. Energia ta inkansabel, invisibel, pero presente pa iluminá nos dia aden i dia afó. I aunke energia no tin un kara ni un bos, kada biaha ku bo sende bo lusnan di Pasko, tin un mama, un tata, un bisiña, un yu, trahando inkansablemente riba e energia ku ta uni nos. Felis Pasko i un aña nobo yena ku lus, amor i pas ta e deseo di bo kompania lokal Elmar. Resientemente den un konferensia di prensa na sentro di bario Tanki Leendert a keda anunsiá ku e Festival di Dande Infantil i Hubenil ta kla pa kuminsá dia 28 di desèmber. Asina e organisador di e festival Aaron Arenas a indiká durante e konferensia di prensa i ta splika mas tokante e aktividat aki. Bia mas e aña aki nos ta e pa loke ta presentá na boso e loke ta e Festival di Dande Infantil Hubenil pa loke ta aña 2022. Nos tin e grato prasel di anunsiá ku Despues di dos aña di un festival virtual, nos ta bai bek den su normalidad, cu ta cu publico, cu e calor, cu cushina, cu bar y riba e scenario di Centro di Bario Tankilander dia 28 di december for di shetor te cu diesdusor di marduga. Inskripshon tabata tin dos siman di inskripshon, un inskripshon virtual, kaminda esaki a bai pa tur prensa, tur lidernan di banda, mayornan, coachnan, skolnan, i na unda ku a haya un akohida di bintisinko dande, bintisinko dande den loke ta kategoria infantil i hubenil i un total di seis agrupashon musikal. Nos ta kontento tambe di por bai menshoná ku den kada kategoria nos tin Sinku partisipante den kategoria solamente den kategoria diestres pa diesshete nos tin un total di nuebe partisipante. Den kada kategoria nos ta saka uno, dos i tres. Solamente tin den kategoria diestres pa diesshete ta saka uno, dos, tres, kuater i sinku. Pa kada kategoria nos ta saka sea rei òf reina, dus no ku ta saka rei i reina. Den kategoria kuater pa seis aña di tres lugá, di dos lugá i rei òf reina, meskos ta konta pa tur e otro kategorianan. I den nos segmento internashonal kantante di e grupo di Sur Korea BTS, esta Jin, lo kuminsá ku e servisio militar mandatorio. E ta promé di e grupo musikal ku ta kuminsá ku e servisio aki. Ademas, Peru ta anunsiá estado di emergensia pa trinta dia i tin vários turista entre nan lokalnan di Aruba pegá na Peru. I tormenta ta laga tres morto na Louisiana. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. He is exchanging five star hotels around the world for military barracks just south of the DMZ, the demilitarized zone between North and South Korea. Jin officially became the first member of the pop sensation BTS to start his military service. And we saw a convoy of some six black vehicles uh, heading into this military barracks, and there was significant security around. He is believed to have been part of that. Now, they had asked the management company and also BTS and Jin that fans uh, known as the Army do not actually come to see him off. There were a few here, though, and I met one, Mandy from Hong Kong, who'd flown in especially to say goodbye. We are here to uh, want to see Jin go into the military and wait him and wish him all the best and stay safe and healthy. And we'll wait him the, night, uh, the 18 months. Jin will now spend five weeks at this military base for the, uh, the basic training of this mandatory service. Now, this is required of all able bodied men uh, up until the age of 28. They have to spend between 18 and 21 months in this mandatory service. For Jin, though, he was able to defer until 30 because there had uh, been a law passed just a couple of years ago that anyone who excelled in popular culture or art could do so. And, and certainly it's fair to say that BTS ticked that box. Now, there are some professional athletes, for example, who have won a medal at the Olympics or a gold medal at the Asian Games, and also some classical artists who have been exempted. There are rules for that, and they do some kind of community service instead. There has been tremendous debate before Jin went into the military barracks as to whether or not BTS should be exempted as well, but it is not the case, and there will be seven of them in all that will be carrying out this uh, their mandatory service in this barracks behind me. They said it is particularly brutal because it is so far north, especially during the winter. It can get as low as minus 30 degrees Celsius, and it said it really taught him to hate snow. So this is not the easiest of places to do the basic training. Un vasto y volátil sistema de tormentas que arrasó Estados Unidos mató a al menos tres personas en Luisiana, provocando tornados que azotaron el estado de norte a sur, incluida el área de Nueva Orleans, donde persisten los recuerdos del huracán Aida de 2021 y un tornado en marzo. Las autoridades reportaron varios lesionados en Luisiana y más de 40.000 cortes de energía en todo el estado hasta el miércoles en la noche. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Gobierno nobo di Peru a declara estado di emergencia nacional durante 30 dia. Esaki debi na e echonan violento cu tin actualmente, como tambe e situacion di ex-presidente Pedro Castillo, cu ta demanda su liberacion y su regreso pa bira president. Se ha acordado declarar en estado de emergencia a todo el país. Eso debido a los hechos vandálicos, violentos, a la toma de carreteras y de caminos. Ademas presidente Dina Boluarte a pidi pa mantene e calma. El Perú no puede desbordarse en sangre. Ya esa experiencia la hemos vivido en los ochentas, en los noventas y creo que no queremos volver a esa historia dolorosa. Tin un presion social unda cu tin varios protesta y aeropuertonan cera. Grupo di turista entre nan un grupo di Rubiano y Hulandes ta pega na Cusco, Peru. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Y nos kier a recorda nos televidentenan cu awe cuminsando for di nuebe or anochi Magia di Pasco lo ta bibo for di Paseo Herencia. Asina mes pues keda aden sintonia di Canal 13. Pasa un feliz anochi. Te mañan.